Chwng tini ei Durpa kami tei Raipara, hingke abo Santir Bazar amchaini, Bogopha amchaini, khub nini abo rural area. Tamo khainai? Tipra Mothani bwkhaktwi mairung baknani ta. Khub rural area, Korbuk bai nini Santir Bazar ni ekdom border o ta. Border o. Ah jaga o. Bubagrani je saklaimung ni bisingtwi chwng o samung no khailai tong ta, je mansak. Ro maimo saman bermai chakma maio. Mairung. Mankha, mankha, sapan mankha, mairung mankha. Distribution khema hwnkhe town jorao tongtwi bai khe three time, tabo ang tini sajao tini immediately ang bono hisab khe naimani calculate hisabe hwnkhe 985 something family ni distribution already clear. Santir Bazar area ang sino. Kok Tripura no hambai. Chwng to Tipra Motha Santir Bazar branch, Santir Bazar mondol ni Maharaj ni je keha ekta twi durma motha. Abo non government organization ni tongmungma bai tini chwng Santir Bazar area o je elaka o para ni borok chaya chiya rok ma chaya manang rok no chwng mui rok mai rok saban rok bodi rok khe riye bangno chubachu riye tongo. Tipra Motha to chini according to chini announce khaimo je chini Maharaj bo to sao lockdown jodi se tre bade khe chwng tre bono second time chubachu riphinai. Tini tongo mairung, mairung 4 theke 5 kg khe chwng borokno rio, saban tongo, berman tongo, hinkhe mui chakumra rokbo tongo. Tini hinkhe to saimano Durpapara o 51 family, Akangma Raipara o 75, no Domasing para de hini, abo ya Tukma sakani, oboro hinkhe 35, Tukma o hinkhe bo aro bo 35. Khe tabok bedagio rwi tongo, total o tini 185 something rok nai. Agami dino chini target tongkho Devipur area Kathal Bagan, Kathal Bagan area o thangnai, aro je jaga o ration card kwrwi rok wng paiwi tongo. Hinkhe Takhuma side o thangnai. Khe chini loge o je mok rok tongo, hinkhe kichu kichu Bangali poribar pho tongo je Monu Bazar area o, abo jaga bo chwng distribution khainai. Ang khe Sujata Reang. Nini kami khe? Bogopha. Yang amchai berai laina bak laikha. Tamo samung hwnkhe mo oro kaisa yang Santir Bazar ni Bogopha. Bogophani yang bisingno amchai khe. Kwbangma noro abo khaikhe prai 200 ni saka amo hai borokno tini bakjakha. Saimano jora twi chwng khe bangmani. Omo Tipra Mothani wngwi chwng sokpaikha oro. Ani logi chwng Agartala ni Apon sokpaikha. Tei David tongo chini logi. Tei yang chini je amchaini oroni je chini Tipra Mothani adong borok bo tongo. Chwng sobai tongo. Tabukni o jora omono sana muchungo je nini lockdown ni period o jotono nogono tongbai nang thung Tripura haste teibo kwbangma omo hai abo bemar bai kubuljak tongo. Tai lukurokno ang sanai kiriyaui hojak tongnani bagwi khoroksa tei khoroksano sanani bagwi saimanya wng tongkha, khe tei chubanani bagwi je biyal kwrwi kisa omo hai jora chukya wngwi tongkha. Borokno kisa chamung phano wngthung kwbangma borokno chubamani bisingtwi phano wngthung borokno just khe phano kisa chubanani omo haino ang kok sanai. Chini o lockdown ni period o chwngno bubagra teibo sahorkha je joto adong rokno je kwbang khe teibo lukurokno chubanani bagwi, tamo hwnle jeswk lockdown bangnai aswkno chini kebeng jwngjal chini lukurokni bisingo nukjaknai. Abo khe kwbangma remote area tongo, bising bising tongo, aro lukurok belai kebeng jwngjalo tongo. To chini samung teibo tabuk kwbangwi thangnai, borokno manwi khwnwi bai chubanani, rang puisa bai jora chwng ma chubao, eba chamung nungmung rok bai je biyal gwnang no ma chubao. Abo teibo chwng kwbang khe khainai. Tei homni no omo hai kaisa le kaisa jaga o omo hai khe Tipra Motha ni wngwi chubajagwi tongo. Chwng bwrwi rok tei khe chwng khe chakma bo ha, hwnkhe bermai bo ha, hwnkhe tre ajani phaima khe mairung bai saban. Norokni bwrwi rokni bodol bo tongo, hwnkhe Tipra Motha ni samung khai tongo. Khorok bwswk tongo? Chwng khe oro khe matro ta khe apatoto khe chwng tin jona se tongo. Agi bo bak kha norok? Bo ha chwng. Age khe chwng khe Onuram para bo phaio. Aro khe alu bo ha, maira bo o, hwnkhe phanthok bo o chwng. Tini yagulo ulo borok rok bagna hwnwi norok uansukjak? Chwng ajani bo pai phai khe jangno bo phai hana khe tre khe. Khana rok khe? Khana rok khe chwng ako salainai no sarai rok chwng. Salaimani yagulo? Salaimani yagulo. Tini tabuk jora bwswk, khorok bwswk no bak khana norok? Chwng de. 200 de kanai na? 150. Hambai. Ranabati Reang. Ang khe Somita Amrasing. Borok sokthai ma bai khe Tipra Motha Maharaj ni je samung chubachu chini public no rimani bisingo. Khe chwng to mairung bai saban simi sirilio elaka o. Hingkhe chini ai bisong Bokapha, chini Santri Bazar Tipra Motha ni twiwi. Bang bermai rok, moi rok, bodi khe jotto mane elaka ni borok chuya rok no phaini phaitham chama jaga o phaiya pode kaham khe charimani hiye. Bang jotto no bwkha kaham bai khe yaphaio. Ani ang bang no bari khakchangma hambai. Santri Bazar Tipra Motha no bo bari khakchangma hambai. Phanthok, alu, phanthok, alu, berman, chakumra, chakumra, amorok borok bagwi bermai rok joto baglaio borok. Hingkhe chwng bwrwi rokni bisingo bo omo hai je agogwi je bwskang agogwi omo hai je dan khai tongmani, obo mane belai belai khe mane paiplai hambai khe jotoni thani ekta icon hisabe borok oro samung tang tong ta, aboni bagwi belai belai khe borokno bo hambai. Chini borok ni abono advance hiye kha kao, karon joto Tipra Motha ni bwrwi rok bo omo twi khe wngni wngthok. Hinkhe ang tini bo ang tini teibo khakchangma chini Tipra Motha o, karon first time borok tini join khaima hai ang borok nok se nukya kho. Chini oro Mog somprodai kwbangma tongo. Chini oro, himba ang Mog somprodai bai tini chini oro involve khe committee ang waisa bo nukjaya kho, tini nukmani bagwi ang belai belai khakchang kha borokno. Khe borokni elaka o bo chwng bo thangwi chubachu rwnai. Hinkhe একটু কথা বলবেন, মগ ভাষা দিয়ে। মগ ভাষা দিয়ে একটু বলো। Mog bhasha diye ektu bolo. Mo chini Mog somprodai ni khoroksa borok, bobo Tipra Motha Bubagrani samungno hamjagwi, as a volunteer samung tangna bagwi phaijak. Bumung. তোমার নামটা প্রথম। Sihanu Mog. Sihanu Mog. Bo ang bai Facebook o bo agi omo khaikha, contact rok khaikha. Para? Para Lalthila. Ektu loud ni. Agu nga Prohoja Patel burogo. Agu Tipra Motha sobo ngoma luma lete i pandemic kiju ngo lugo help yara ho. Jehetu agu luma corona virus jobo ire to Maharaja burogo kiju prute, kiju prute kiju ngo ide lete, poche poche ma lepo burogo pire, acha.